Sawv ntxov, hnub no nej nrog kuv mus puag saum roob Khib Xus na. Hnub no Phauj Kab thiab Yij Xaiv thiab lawv sawv daws yuav coj peb nce mus puag saum lub roob Khib Xus saum lawv daim teb ntsis taub thaj na, lawv daim teb taub thaj yom. Daim teb ntawd Phauj Kab lawv twb cog tau ntev kawg nkaus los lawm, lawv yeej noj uas tau ntau ntau xyoo los lawm na cov ntsis taub thaj no thiab cov taub thaj no yom. Nplog muab hu maj xus no ces feem ntau ces kuv pheej nco qab muab hu maj xus no xwb yom. Ces daim teb taub thaj no twb zoo kawg nkaus li na. Nej nrog kuv mus thiab peb mus saib seb pem tej toj siab no ua cog qoob cog loo ne zoo npaum li cas, rau qhov hnov tej laus piav piav xwb tsis tau pom dua ces xav mus pom ib zaug na. Ua ntej yuav mus txog mas nce roob siab heev li peb mam mus txog qhov chaw ntawd no. Tab sis nej txhob tso kuv tseg thiab nej caum caum kuv qab na, nej thiaj pom hais tias peb mus de txiv taub maum, mus de ntsis taub thaj zoo li cas lom zem thiab ho zoo li cas los nej nrog kuv mus ua ke na ib tsoom phooj ywg tsoom saib na. Nyob Xaiv koj tsis nrog peb mus los? Los mus, koj mus xaws tshuab los? Yog li Nyob Xaiv tsis nrog peb mus ces tsis lom zem thiab los nyab. Twb xav mus, twb xav kom nej mus peb mus ev tej nyuag dab tsi, taub maj xus no pawg lug na. Yuav tsum vas xov ntiv koj thiaj mus laib os. Li ntawd, nyob kawg. Vauv koj ua dab tsi no vauv? Tus kua txob, tus kua txob peb ntshai, tsis tham siab ces vauv maj na. Kua txob do zaub txhwb. Phav Khib Xus no yog. Ua pob tsuas tag kis, av ces dub nciab npaum nkaus li uas nim no lawv tso chiv xwb. Ua ces av zoo heev yom. Caug no dub nciab, ub lawv tseem muab ev cov quav quav saud tib si. Ua yog, tau zaub zoo zoo ntshaw zoo ntawd yom. Caum peb mus ua ke na, peb noj tshais tag no ces peb mus na. Nej thiaj pom tias peb thiaj li tau, nej thiaj tau nrog hnov peb me kab me noog quaj, peb mus de me maj xus los mus laij tej hav zoov mus ua teb no tsom rau nej saib na. Tsis hais nej cov nyob rau lwm teb chaws nej los yog nyob rau txhua qhov chaw, yog tuaj txog Moos Cab lawm ces yog tuaj mus txog qhov chaw peb pais no ces yuav noj mos xus yuav hau ib hnub noj los yeej muaj, yuav noj ntsis mos xus ib hnub los yeej tau noj li. Tau noj tiag tiag li na. Ces nej sawv daws saib peb pab caum caum txiv nkawd tshooj tshev niam thiab na kuv cov, kuv cov phooj ywg sawv daws na, yog nej pom kuv nej pab caum txiv nkawd tshooj tshev niam no thiab. Tshooj Ab Yeeb Channel los? Ab Yeeb Yaj Channel. Ab Yeeb Yaj Channel yom. Niam nkawd kuj yog ob tug txawj ua doo tw thiab, nim no nkawd kuj yog txawj thaij zoo nkauj kawg nkaus. Nkawd xim mw ces yeej, kuv yeej nyiam kawg, nej ho caum caum saib thiab nej ho saib saib lawm cov movie lawm hauv thiab, seb nej ho puas nyiam, nej nyiam los kuj pab caum niam thiab txiv nkawd thiab na cov phooj ywg na. Ntawd na. Qab nam mus qab. Koj lawv ua kuv tus ntxhais no los? Koj lawv ua kuv tus ntxhais a? Kuv lav nqa wb cov txhuam nyiab no kuv tua. Thaum sawv ntxov, hnub no nej nrog kuv mus pug saum roob Khib Xus na. Hnub no phauj Kab thiab Yij Xaiv thiab lawv sawv daws yuav coj peb nce mus puag saum lub roob Khib Xus saum lawv daim teb ntsis taub thaj na, lawv daim teb taub thaj yom. Daim teb ntawd phauj Kab lawv twb cog tau ntev kawg nkaus los lawm, lawv yeej noj uas tau ntau ntau xyoo los lawm na, cov ntsis taub thaj no thiab cov taub thaj no yom. Nplog muab hu maj xus no ces feem ntau ces kuv pheej nco qab muab hu maj xus no xwb yom. Ces daim teb taub thaj no kuj yog zoo kawg nkaus li na. Nej nrog kuv mus thiab peb mus saib seb pem tej toj siab no ua cog qoob cog loo ne zoo npaum li cas, rau qhov hnov tej laus piav piav xwb tsis tau pom dua ces xav mus pom ib zaug na. Ua ntej yuav mus txog mas nce roob siab heev li peb mam mus txog qhov chaw ntawd no. Tab sis nej txhob tso kuv tseg thiab nej caum caum kuv qab na, nej thiaj pom hais tias peb mus de txiv taub maum, mus de ntsis taub thaj zoo li cas, lom zem thiab ho zoo li cas los nej nrog kuv mus ua ke na ib tsoom phooj ywg tsoom saib na. Ces lub sij hawm no ces nyab peb tseem rau mov na, peb rau mov tsuag tsuag tso peb noj tshais tsuag peb yuav mus. No yog noj ntsis, no yog taub thaj, no yog taum paj, taum paj tsuag na, ntxim qab tshaj plaws na. Noj no tas ces muaj zog nce roob vim tias nws tsis noj yam nyeem nyeem siab na. Ces noj tshais tsuag tag nrho ces peb yuav mus na, tiag tiag peb yuav mus ntxov ntxov peb mam mus noj tshais ib tog kev no tab sis peb ob peb leeg ces sib tos sib tos ces mus tau lig na. Ces peb rau tau zaub mov na, rau tau zaub mov lawm ces peb sawv daws yuav noj me ntsis tshais ces peb yuav mus na. Ces cov nram no phauj Kab thiab vauv Neej Zoo lawv sawv daws tseem ua me ntsis hauj lwm no tiav ces peb mus na. Ces peb rau tau zaub mov na, rau tau zaub mov lawm ces peb sawv daws yuav noj me ntsis tshais ces peb yuav mus na. Ces cov nram no phauj Kab thiab vauv Neej Zoo lawv sawv daws tseem ua me ntsis hauj lwm no tiav ces peb mus na. Vauv, cov no yog muab ua dab tsi os? Cov laus lawv ntaus kuam na kuam ces tej me nyuam hlub tsis tshua thiab, tais yawm txiv los muab tos pais thiab, tais yawm txiv muab tos pais thiab no, lawv thov thov yeej zoo ces kom kuv yog kuv muab, kuv seem kuv saib kiag tag nrho xwb ces, kuv saib kiag tag nrho xwb ces kuv paub tias ua neeb tsis tau. Kawg thov mam li muab npua hu plig xwb. Ces kuv thiaj li thov ceev nrooj nrad tuaj ces yuav cas nkaus cas zoo xwb. Peb tuaj txog phauj Kab twb mus nrog peb ua las voos ua si tau. Tus no. Li ntawd mas zoo. Ua qhov twg kuv xav tias yog ib tug neeg es roj ntsha khov tshaj plaws. Tuag ciaj tuag ciaj tuag ciaj. Pub tim thaum ua nim no nyob nyob los xaiv ib tug neeg nyoog qhov tias, nyoog qhov tias xyov cas yog tus twg nws nrog kev neej tsa nyob ces roj li roj xwb na. Pom nws mus yuav txiv kiag nws nyob kiag ib qho ces zoo kuv li mus yuag li yuag kuv ces nyoog qhov no. Nej tsis ntseeg nej tso niam Xaiv Toj nrog kuv nyob, nyob peb hlis tsis tus no, nws ib tug neeg nws zoo ntawd. Txij li ib xyoos los yog cas ces lawv yeej tsis laib ntawd. Ua poj Hmoob Mes Kas. Noj rau saib saib sis os niam Xaiv na, tab sis yog nws tsis nrog yus nyob ces xyov nws mus nws cia li txwm tim yuag. Tsis haum. Muab yam nkauj zeb na, pab yuav txiv ces mus nrog txog nram cov Hmoob xyoob ces yuav tuag yuav tuag, lawv cia nyob xwb los cia li tsis haum, cia li txwm tim rog tsis tau no yog tsis nkag siab. Tsis tub niam tsis coob ces tau noj los kuj tau. Mus lawm, noj tshais tag ces sawv tsees nqa khoom nkag hauv tsheb. Hnub no peb yuav mus de ntsis taub thaj na, de ntsis taub thaj puag pem Pham Khib Xu nyob pem Moos Cab na. Es tiv tam peb nej thiaj li pom na, ntsis taub thaj ntau heev li. Lawv cov teb ntawd mas ntsis taub thaj mus xwb na. Tsis tau mus xwb, lawv twb hais tias nce cuag nce ntuj xwb no kuv twb ntshai a. Pais na, nrog peb mus, es peb mus ob thiaj. Thaum nej ua ntej ib pliag nkaus li mas los, wb mam li los thiaj thib ob, nej tas nej.